Kõik inimesed ei huvitu arvutites niivõrd palju, et uus ja võimas masin ise kokku panna. Kuid kõrgel resolutsioonil ja kaadrisagedusel videomänge tahaks nautida igaüks. Just selliste inimeste jaoks on MSI valmis teinud enda eelehitatud AEGIS 3 lauaarvuti, mis on kasutaja mugavuse ja kujuteguri poolest konsoolidega võrreldav. Tegu on kompaktse ja silmapaistva lauaarvutiga, mis sõltumata enda kujust mahutab täissuuruses arvuti komponente. Meie mudelis on näiteks B250 emaplaat, mille südameks on 3 GHz jooksev 4-tuumaline Intel i5-7400. Tegu on jaanuaris turule jõudnud optimeeritud mikroarhitektuuril põhineva protsessoriga, mille jõudusest piisab selleks, et nii täna kui ka lähitulevikus ilmuvaid mänge täislahutuses ja viisakal kaadrisagedusel jooksutada. Mängude jaoks on kõige olulisem aga ikkagi videokaart. Meie mudelis on Nvidia GTX 1060, mis on üks populaarsemaid selle põlvkonna graafikakaarte. Videokaardil on 6-gigabaitine videomälu, mis võimaldab ka Quad HD lahutuses mõningaid mänge nautida. Jahutab graafilist kiipi MSI Gaming X jahuti, taaskord selle põlvkonna üks parimaid. Tulemuseks on ülivaitne ja jahe masin, mida pole täiskoormusel kuuldagi. Ülejäänud komponentideks on tänapäeval miinimum standardiks saanud 8-gigabaitine DDR4 operatiivmälu, 256-gigabaitine pooljuhtketas operatsioonisüsteemi ja olulisemate programmide jaoks ning 1-terabaitine mehaaniline kõvaketas muude suuremate failide tarvis. Arvuti tagapaneelil on hulgaliselt USB-porte, lisa HDMI sisendid virtuaalreaalsusseadmetele ning isegi PS2 port vanamoodsate perifeeriseadmete jaoks. Viimasel ajal õnneks levima hakanud USB-C port on sellel emaplaadil samuti olemas, nii et saab mugavalt ühendada näiteks uuemapoolset telefoni või ka muid USB-tüüp-C ühendusel põhinevaid seadmeid. Arvuti toiteblokk on huvitaval viisil peidetud arvuti alusplatformile, kust võimsuskaablid lähevad üles emaplaadi ja graafikakaardi juurde. Rääkides korpusest, on tegu tõepoolest silmapaistva välisilmega. RGB tuled jooksevad esipaneeli vahel ning neid saab läbi MSI Dragon tarkvara ka muuta. Korpuse ülemises osas on olemas isegi käepide, mis võimaldab masinat mugavalt kaasas kanda. Kuna arvutit jooksutab GTX 1060 videokaart, mis on mõeldud Full HD mängude mängimiseks, võib antud arvutit omades kindel olla, et ka kõik mängud jooksevad selle resolutsioonil laitmatult. Sätteid veidi alandades on ka 1440p täiesti mängitav. MSI AEGIS 3 ei pruugi arvutientusiastile suurt huvi pakkuda. Saab odavamalt kokku panna, räägivad nemad, kuid kõikide inimeste jaoks ei ole selline lahendus kahjuks võimalik. Kui tahad head lauaarvutit, mis mitte ainult ei suudaks uusimate mängude jooksutamisega hästi toime tulla, vaid ka näeks hea välja ja võtaks palju ruumi, olles samal ajal ülivaikne, on MSI AEGIS 3 just sinu jaoks.